Ӕрыдоны цӕрджытӕ рагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сыл ӕрцыд. Сӕ районы рынчындон сын цалцӕг кӕнын райдыдтой. Тагъд ӕххуыс дзы нырма кусы, фӕлӕ дзы ӕрхуыссыны фадат нырма нӕй. Адӕмӕн цӕугӕ у иннӕ горӕттӕм. Кӕд рынчынты бабыхсын хъӕуы, уӕддӕр разы сты. Цалцӕджы фӕстӕ сӕ рынчындоны фӕзындзӕн ӕппӕт хъӕугӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ не сфӕлдыстадон къордмӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Владимир Путины ивгъуыд азы апрелы фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 58 бӕстыхайы социалон нысаниуӕгимӕ саразынӕн ӕмӕ сцалцӕг кӕнынӕн республикӕйӕн радих кодтой 1 миллиард сомы. Се хсӕнмӕ бахаудысты Ӕрыдоны районы сӕйраг рынчындон ӕмӕ поликлиникӕтӕ дӕр. Районы цӕры 18 000 адӕймаджы. Се ппӕт дӕр хаудысты рынчындонмӕ. Уым та бынат 138 рынчынӕн йеддӕмӕ нӕй. Уымӕй уӕлдай ма дӕсгай ӕзты бӕстыхай цалцӕггонд дӕр нӕ цыд. Ныр дзы бындурон куыстытӕ бакӕнынӕн радих кодтой 300 милуан сомы. Рынчынтӕ ӕмбарынц, бӕстыхай рацаразын рагӕй кӕй хъӕуы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы фӕлтӕрдджын дохтыртӕ кусы, фӕлӕ сын ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ нӕй. Дохтыртӕй Ӕртӕккӕ цы рахъаст кӕнон, ӕз уый нӕ арын, бузныг се ппӕтӕн дӕр, уыцы персонал, сестрайӕн дӕр, фӕлӕ нӕ условитӕ, нӕ условитӕ Ирдоны больницӕйы раппӕлӕн нӕй. Тынг бирӕ стӕм, цӕугӕ бирӕ нал хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕн ам цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕны, уыдонӕн сӕ цард кӕдӕм цӕуы ӕмӕ цӕмӕй цӕрдзысты, сой мӕт кӕнын. Рынчындоны сӕйраг дохтыр куыд зӕгъы, афтӕмӕй Ӕрыдоны поликлиникон ӕмӕ тагъд ӕххуыс ныридӕгӕн дӕр дӕттынц. Стационарон ӕгъдауӕй та фыццаджыдӕр дзӕбӕх кӕндзысты Алагир, Дигора ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы рынчындӕтты. Необходимость назрела давно очень. Цалцӕггӕнинаг рагӕй у. Ивгъуыд аз апрелы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Мӕскуыйы куы уыд, уӕд уый фӕстӕ рабӕрӕг ис, хъуыддагмӕ ӕвӕстиатӕй ӕркӕсын кӕй хъӕуы. Ныридӕгӕн республикӕйы хицауад ӕмӕ профилон министрады руаджы ӕхгӕнӕм рынчындон цалцӕг кӕныны тыххӕй. Рынчындоны рацарӕзтӕн цы фӕрӕзтӕ радих кодтой, уыдон хардзгонд цӕудзысты ӕрмӕст цалцӕгыл нӕ, фӕлӕ ма ног, нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн дӕр. Гогаты Марат, Биджелты Бертӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.